Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون كما قال تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah, marilah kita senantiasa terus-menerus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan karunia, nikmat, hidayah, taufik, ma'unahnya. Kita sampai pada detik ini diberikan sehat wal afiat, diberikan nikmat usia, kesempatan, sehingga kita bisa melaksanakan salat Jumat secara berjamaah. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya, dan insyaallah kepada kita semua umatnya hingga yaumil qiyamah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, saat ini kita sudah memasuki bulan Syawal. Bulan suci Ramadan telah pergi meninggalkan kita. Maka banyak sekali keistimewaan, kemuliaan bulan Ramadan yang sudah tidak kita dapatkan lagi sekarang. Maka bagaimana dan apa yang seharusnya kita lakukan selepas bulan Ramadan? Ada 3 wasiat yang saya sampaikan untuk diri saya pribadi dan juga untuk semua para jamaah. 3 wasiat yang hendaknya kita lakukan ini selepas bulan Ramadan. Yang pertama, ma'asyiral muslimin, hendaklah kita senantiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya pintu taubat itu tetap terbuka. Taubat itu tidak hanya di bulan Ramadan saja, akan tetapi seterusnya selepas bulan Ramadan. Bahkan pintu taubat ini senantiasa tetap terbuka sepanjang belum terbit matahari dari barat, sebelum nyawa kita berada di kerongkongan. Allah Subhanahu wa taala masih membuka pintu taubat. Karena sesungguhnya kita tidak memungkiri bahwasanya kita sebagai seorang manusia tidak pernah luput dari dosa. Bahkan mungkin selama bulan Ramadan banyak kita berbuat kesalahan, hal yang masih kurang dalam ibadah kita. Maka hendaklah kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Az-Zumar ayat 53, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim." Allah Subhanahu wa taala sampaikan, qul, sampaikan ini wahai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umat. Ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim, wahai hamba-hambaku yang sudah melampaui batas terhadap dirinya, yang sudah banyak berdosa, bermaksiat, berlumuran dosa dari ujung rambut sampai ujung kuku. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sampai saat ini kita masih diakui sebagai hambanya Allah. Walaupun kita banyak berbuat dosa, kita masih diakui sebagai hambanya Allah. Kita masih dipanggil sebagai hambanya Allah, disapa dengan sangat mesra oleh Allah, wahai hamba-hambaku yang sudah melampaui batas atas dirinya. La taqnatu min rahmatillah, jangan kamu berputus asa dari rahmat Allah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a, sesungguhnya Allah mengampuni semua dosa-dosa. Innahu huwal ghafurur rahim, sesungguhnya Allah dialah maha penerima taubat dan maha pengasih lagi maha penyayang. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, maka mari kita bertaubat kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala sangat senang, sangat gembira ketika hambanya kembali kepadanya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, setelah kita bertaubat kepada Allah, kembali kepada Allah, membuka lembaran baru. Mungkin dulu kita sering berbuat maksiat, dulu kita sering berbuat dosa, maka sekarang mari kita menjadi pribadi yang baru, kembali
fitrah, kembali seperti sedia kala menuju kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ma'asyiral muslimin, yang kedua, wasiat yang kedua adalah hendaklah kita senantiasa istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Selama bulan Ramadan, bulan di dalamnya adalah kita menjalani program training dari Allah Subhanahu wa taala. Kita digembleng, ditraining oleh Allah dengan segala macam aktivitas ibadah. Maka hendaklah kita berusaha supaya ibadah-ibadah di bulan Ramadan itu tetap terus ada sampai seterusnya di luar Ramadan. Kita berusaha istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kata para ulama, kun rabbaniyan wala takun ramadaniyan. Jadilah hambanya Allah, jangan jadi hambanya Ramadan. Jangan kita beribadah kepada Allah hanya selama bulan Ramadan saja. Selepas bulan Ramadan kembali, artinya lebih buruk daripada bulan Ramadan. Jangan sampai seperti itu. Bahkan kata para ulama, bi'sal qaum la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Seburuk-buruk kaum adalah orang yang mereka hanya mengenal Allah ketika di bulan Ramadan saja. Jadi artinya ia beribadah kepada Allah hanya ketika Ramadan saja. Selepas bulan Ramadan sudah berhenti ibadahnya. Padahal sesungguhnya Allah yang kita sembah di bulan Ramadan itu masih sama Allah yang juga ada di bulan Syawal, bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah dan seterusnya. Allah yang kita sembah itulah tetap sama. Maka hendaklah kita bertakwa kepada Allah, istiqamah sepanjang waktu. Ada sebuah ayat di dalam Al-Quran, surah An-Nahl ayat 92. Hendaklah kita renungkan ayat ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha." Janganlah kamu menjadi seperti seorang perempuan yang memintal benang dengan kuat. Ketika benang itu sudah jadi menjadi sebuah kain yang bagus, kemudian ia rusak sendiri sampai bercerai-berai kembali. Artinya apa? Ketika kita sudah berusaha mengamalkan segala macam ibadah di bulan Ramadan, kita berusaha mengurai dari satu amal ibadah ke amal ibadah yang lain, merajut kebaikan-kebaikan demi kebaikan di bulan Ramadan. Kemudian selepas bulan Ramadan kita kembali bermaksiat kepada Allah. Kita hancurkan tenunan kain di bulan Ramadan yang sudah baik, sudah bagus, amal ibadah-ibadah yang baik, kemudian kita hancurkan kembali, bercerai-berai kembali. Kita sudah membangun susah payah capek ibadah di bulan Ramadan, kemudian kita kembali bermaksiat. Kemudian kita melupakan semua amal ibadah itu. Maka jangan sampai kita seperti itu, ma'asyiral muslimin. Selepas bulan Ramadan, ketahuilah bahwasanya mungkin bapak-bapak ada yang bekerja, kemudian pekerjaannya libur, cuti bersama. Tapi ingatlah, masjidnya masih tetap buka. Maka mari kita ramaikan masjid. Selama bulan Ramadan kita meramaikan masjid. Selepas Ramadan jangan sampai ditinggal masjidnya menjadi sepi. Maka mari kita tetap ramaikan masjid. Selama bulan Ramadan kita baca Al-Quran sampai hatam. Kemudian selepas bulan Ramadan menganggap, oh saya sudah hatam Al-Quran, sudah selesai. Kemudian Al-Qurannya dilipat, ditaruh dalam laci. Jangan sampai seperti itu. Selepas bulan Ramadan baca lagi Al-Quran. Karena Al-Quran ini adalah pedoman hidup kita sampai seterusnya. Selepas Ramadan kita sudah berpuasa, kemudian kita menganggap sudah selesai puasanya. Padahal setelah Ramadan masih ada puasa lagi. Kata Rasulullah SAW dalam sebuah hadis yang sahih riwayat Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim, "Man shama Ramadanan thumma atba'ahu sittan min Syawal,
kana kasiyamid dahr. Barang siapa yang berpuasa sempurna di bulan Ramadan, kemudian diikuti dengan puasa 6 hari di bulan Syawal, maka dia akan mendapatkan pahala puasa setahun penuh. Para jamaah, mari kita cari keutamaan-keutamaan seperti ini. Karena ibadah itu masih terus berlanjut. Sampai kapan? Sampai finish. Finishnya adalah sampai kita mati. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Rabbmu sampai datang kematian. Kemudian ma'asyiral muslimin, wasiat yang ketiga yang hendaklah kita lakukan selepas bulan Ramadan adalah mari kita perbaiki hubungan kita dengan sesama manusia. Setelah kita memperbaiki hubungan kita dengan Allah, kita bertaubat kepada Allah, kita berusaha istiqamah dengan ibadah-ibadah di bulan Ramadan, selepas Ramadan dan seterusnya, maka jangan sampai lupa kita perbaiki hubungan kita dengan sesama manusia. Karena sesungguhnya goal dari ibadah Ramadan itu adalah menjadi pribadi yang bertakwa. Dan di antara tanda orang yang bertakwa adalah mereka yang tidak hanya mempunyai hubungan yang baik vertikal kepada Allah, tapi juga hubungan yang baik horizontal kepada sesama manusia. Ia tidak hanya soleh secara individual, tapi ia juga soleh secara sosial. Karena itu di antara tanda orang-orang yang bertakwa dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ali Imran ayat 133. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Di akhir ayat itu Allah sampaikan u'iddat lil muttaqin. Allah sampaikan bahwasanya surga yang seluasnya langit dan bumi itu semua diperuntukkan bagi orang-orang yang bertakwa. Siapa itu orang yang bertakwa? Walladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah sampaikan bahwasanya orang yang bertakwa adalah orang yang senantiasa menginfakkan hartanya, baik secara terang-terangan maupun secara sembunyi-sembunyi, dan ia bisa memendam amarahnya, menahan amarahnya. Walaupun ia sesungguhnya bisa untuk meluapkan, tetapi ia berusaha untuk mengontrol amarahnya. Dan ia memaafkan kepada kesalahan orang-orang di sekitarnya. Dan Allah Subhanahu wa taala mencintai orang yang berbuat kebaikan. Karena itu ma'asyiral muslimin, orang yang bertakwa tidak hanya punya hubungan yang baik kepada Allah, tapi juga hubungan yang baik kepada sesama manusia. Mari di momen Syawal ini kita berusaha menjadi pribadi yang baru. Pribadi yang tidak hanya baik memiliki hubungan yang baik dengan Allah, kita berusaha istiqamah di jalan Allah, tapi kita juga menjadi pribadi yang baik, punya hubungan yang baik dengan sesama makhluk Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kesabaran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita keistiqamahan, menjaga kita, berusaha supaya kita bisa menetap di jalan Allah. Kita dijaga oleh Allah, diberikan taufik oleh Allah sampai nanti Allah Subhanahu wa taala menutup usia kita dengan husnul khatimah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غفر الذنوب والخطيئات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، واحمي حوزة الإسلام واخذل خذل المسلمين. اللهم تقبل منا صلاتنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا كل عبادتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا من الثبات والاستقامة، اللهم أمتنا على الإسلام والسنة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤمنون
الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله